En la tranquila isla de Lisblue, el dojo de Koushiro se mantenía en pie, inmutable ante el paso del tiempo. Bajo la tutela de Kuina, la hija del maestro, el lugar había seguido funcionando como el epicentro del entrenamiento de espadachines, un refugio para aquellos que buscaban perfeccionar el arte de la espada. Cada día, Kuina practicaba con una rigurosidad que solo había aumentado con los años. Había cumplido su promesa de hacerse más fuerte, pero en el fondo siempre supo que la verdadera prueba aún estaba por llegar. El viento traía consigo un murmullo familiar, uno que siempre le hacía recordar a su viejo rival, Roronoa Zoro. Desde que él había dejado la isla, el eco de su promesa compartida resonaba en su mente. Ambos se convertirían en los mejores espadachines del mundo. Pero Zoro había elegido el camino del mar y la aventura, mientras que Kuina había optado por quedarse y fortalecer el dojo de su padre. Una tranquila mañana sintió algo diferente. Kuina notó una presencia conocida, una energía poderosa que no había sentido en años, presencia la cual le resultaba demasiado familiar y nostálgica. Cuando se levantó y giró hacia las puertas del dojo, las vio abrirse lentamente. Allí, desde la entrada, se formó una silueta oscura que tapaba la luz del sol naciente. Estaba él, Roronoa Zoro, más fuerte y maduro que nunca. Había algo cambiado en él. No era solo su aspecto, marcado por cicatrices de innumerables batallas, sino su porte. La confianza y el poder se reflejaban en cada paso que daba. Sin pronunciar palabra, Kuina supo que había logrado lo que ambos habían propuesto. Zoro ya no era el chico de antaño. Ahora era el espadachín más fuerte del mundo. Mientras Zoro caminaba hacia el centro del dojo, sus ojos recorrieron el lugar, recordando cada rincón donde entrenaron juntos. Aunque su viaje lo había llevado por caminos lejanos, este lugar siempre había estado presente en sus pensamientos, como un hogar perdido, su hogar y donde nació su ambición. Aquí, donde todo empezó, sabía que algo importante debía ocurrir antes de cerrar el círculo de su viaje. En el centro de la sala, ambos espadachines cruzaron miradas silenciosas, como si ambos tuvieran una conexión la cual reflejaban a través de sus orbes el largo camino que ambos recorrieron individualmente. «¿Regresaste, Zoro?», dijo Kuina con una sonrisa al verlo de nuevo. El silencio entre ambos se llenó de recuerdos. Kuina no necesitaba preguntarle si había cumplido su promesa. Lo vio en sus ojos. Pero a pesar de esa sensación de triunfo, Zoro parecía tener un aire de insatisfacción, como si, a pesar de haber derrotado al mayor espadachín del mundo, aún hubiera algo por resolver. Zoro se permitió recordar lo ocurrido durante su enfrentamiento con Mihawk. La escena volvía a su mente con una claridad casi dolorosa. En una isla desierta del Grand Line, Zoro y Mihawk se enfrentaron bajo el cielo despejado. La brisa marina agitaba sus ropas, mientras las espadas se levantaban para un duelo que definiría sus destinos. Dracul Mihawk, el espadachín más fuerte del mundo, lo miraba con una expresión calmada, casi despreocupada, como si la inmensidad del poder de Zoro aún no fuera suficiente para impresionarlo. «He esperado este día», Roronoa Zoro. «Desde que te vi por primera vez, supe que tendrías el potencial de llegar hasta aquí», dijo con deje calmado Mihawk, sintiendo gracias a su haki el gran poder que emanaba aquel hombre al que una vez derrotó y el cual marcó. El mencionado retiró su capa, al igual que la parte superior de su kimono para así colocarse sobre su cabeza su característica bandana oscura, todo con una calma abrumadora. Aquel joven impertinente y temerario ahora era un hombre calmado y meticuloso, quien era ahora consciente del potencial que ahora tenía y que sentía que ya estaba preparado para derrotar finalmente al mejor espadachín del mundo. Zoro desenfundó sus 3 espadas. El viento agitaba su bandana negra mientras que sus ojos brillaban con determinación. Este no era solo un duelo para él, era una promesa hecha a sí mismo y a alguien más. «Vengo por el título, no solo por mí, sino por alguien que siempre creyó en mí», dijo el peliverde recordando aquella noche bajo la luna llena. Ese recuerdo nunca se apagó con el tiempo, al contrario, siguió avivándose. Mihawk desenvainó su espada Yoru,
listo para el enfrentamiento que se avecinaba. Otra promesa. Veremos si tu voluntad es tan fuerte como tu espada. El choque de sus espadas resonó en el aire como un trueno. Cada ataque era meticulosamente calculado, pero Mihawk, con una maestría que parecía inalcanzable, bloqueaba cada movimiento con la misma facilidad con la que un adulto reprime a un niño. Las espadas danzaban, creando destellos de luz mientras se cruzaban en el aire. Zoro sentía el peso de su promesa a Kuina con cada paso, con cada respiro. A lo largo de la batalla, Zoro sufrió heridas profundas, pero nunca titubeó. A medida que la pelea se intensificaba, algo cambió. Zoro comenzó a sentir que, por primera vez, podía igualar a Mihawk. El combate fue largo, agotador, y Zoro pronto comprendió que este duelo no era solo una batalla física, sino un enfrentamiento de voluntades. A medida que el sudor caía de su rostro y las heridas en su cuerpo se acumulaban, una sola idea lo mantenía en pie. No podía fallar. No esta vez. No frente a Mihawk. No frente a Kuina. Y con esa determinación lanzó un último ataque. Sus espadas cortaron el aire con una velocidad y fuerza imposibles de contener. Mihawk, por primera vez, retrocedió un paso. En ese instante, Zoro supo que había alcanzado su límite y, sin embargo, de alguna manera había ganado. Cuando Dracul Mihawk quiso darse cuenta, su Yoru no se encontraba en sus manos, sino a varios metros de ellos, y con el filo de 2 katanas cruzadas muy cerca de su cuello. Ante esto, sabía que había perdido. El vicecapitán de los Mugiwaras retiró las katanas de su cuello. Sentía como el peso de sus hombros se desvanecía completamente. Lo había conseguido. Había cumplido su promesa y la de Kuina. Sin embargo, sentía que esto aún no había terminado. «Has ganado, Roronoa», dijo el caballero mientras recuperaba su espada. «pero no pareces conforme con la victoria». Guardó su arma mientras observaba al peliverde. «Significa que hay alguien más a quien debes superar, y esa persona es a quien realmente jamás lograste ganar». Tenía razón. Quedaba una cuenta pendiente. Zoro salió de su recuerdo con una serenidad extraña. Kuina lo observaba atentamente, sin necesidad de preguntarle nada. Sabía que él había cumplido su parte del juramento, pero aún había algo que faltaba: su propio enfrentamiento. El verdadero duelo que ambos sabían que llegaría. Sin una palabra, Kuina tomó su katana y caminó hacia el centro del dojo. Zoro, sin sorpresa, la siguió. Este duelo no era por el título, ni por demostrar quién era el mejor, era por el honor de su promesa compartida, por cerrar ese ciclo que ambos habían comenzado cuando eran niños. «Ha llegado el momento», dijo seria. «Quiero que me demuestres que eres digno de ser el mejor espadachín del mundo», decretó con seriedad la azabache, preparándose para la pelea que se avecinaba. «Pero ese título no interferirá en nuestra pelea. Yo nunca me consideré menos que tú, Zoro». Kuina remangó las mangas de su camisa de entrenamiento mientras que Zoro se deshacía de su haori y de la parte superior de su kimono, pero en este caso no usaría sus 3 katanas, sino una. Usaría la misma Wado Ichimonji para vencerla. «Sabía que dirías eso». El primer golpe resonó con fuerza. Kuina atacaba con una rapidez y precisión que solo alguien que había entrenado toda su vida podía lograr. Cada movimiento de su katana era exacto, calculado, como si el arte de la espada fuera una extensión de su propio cuerpo. Zoro, por su parte, utilizaba su katana con la maestría de quien ha enfrentado a los más fuertes del mundo. Era extraño solo usar una katana, pero todo espadachín se debe adaptar a cualquier arma que caiga en sus manos. Y si ya era el mejor espadachín del mundo, esto no iba a ser un desafío para él. Pero realmente, este era el mayor desafío al que se iba a enfrentar. El duelo se prolongó durante minutos interminables, cada golpe más intenso que el anterior, pero a medida que avanzaban, no había rabia ni rivalidad entre ellos, solo una profunda conexión. Cada movimiento parecía sincronizado, como si siempre hubieran estado destinados a compartir este momento. Finalmente, tras un intercambio feroz de golpes, ambos detuvieron sus espadas en el aire, a pocos centímetros de tocarse. En ese instante,
El dojo quedó en absoluto silencio. No había un ganador, no había un perdedor. Ambos comprendieron que este duelo no era para decidir quién era el mejor, sino para honrar todo lo que habían vivido juntos. Siempre has sido fuerte, Zoro, pero esta vez no solo siento tu fuerza, siento tu corazón, dijo con orgullo al hombre frente a ella, mientras respiraba entrecortadamente, intentando tranquilizar sus latidos. Zoro respiraba pesadamente, pero con una sonrisa en su rostro. Este era el duelo que había estado esperando desde que era un niño, no para demostrar quién era mejor, sino para estar al mismo nivel que Kuina, para cumplir su promesa. Tú fuiste la razón por la que nunca me rendí. Siempre estuviste en mi mente. Lo que dijo dejó sin palabras a la espadachina. El sol comenzaba a ponerse sobre la isla, tiñendo el cielo de un anaranjado profundo. Afuera del dojo, bajo el gran árbol donde tantas veces se sentaron de niños, Kuina y Zoro se encontraban en silencio, observando el horizonte. El viento soplaba suavemente y las hojas caían lentamente. Este llegó a su lado y se sentó mientras contemplaban el paisaje de la villa. Por su parte, ya no sentía la inquietud que lo había impulsado durante años. Había encontrado su lugar, no solo como el mejor espadachín del mundo, sino junto a la persona que siempre había estado allí, incluso en los momentos más difíciles de su viaje. Por otro lado, Kuina estaba un poco confundida por las palabras de Zoro de hace unos días. No sabía cómo sentirse al respecto, pues nunca imaginó que ese siempre la hubiera tenido tan presente. Asumió sobre todo que era por la promesa que se hicieron ambos, pero parece ser que había algo más profundo, un sentimiento que hace mucho tiempo el espadachín despertó en ella hace años. ¿Qué harás ahora? Has logrado tu sueño, dijo de la nada la espadachina, algo nerviosa, pero al mismo tiempo procurando esconder dicha emoción del hombre a su lado. Zoro miró el horizonte pensativo. Lo logré, sí, pero ahora que lo he hecho, siento que este viaje solo acaba de empezar. Quiero seguir mejorando y quiero que estés conmigo en este viaje, Kuina. La mencionada lo miró sorprendida, pero había algo en sus ojos que mostraba que siempre había sabido que este momento llegaría. Mientras las estrellas comenzaban a aparecer en el cielo, Kuina apoyó su cabeza sobre el hombro de Zoro. No necesitaban decirse nada. Ambos sabían que, a partir de ese momento, no estarían solos en sus futuros caminos. La promesa que hicieron de niños ya no los definía como rivales, sino como compañeros de vida. Y así, mientras la noche caía sobre la isla, los dos espadachines, ahora en paz, compartían un destino que siempre había estado entrelazado, desde el principio hasta el final. Muchas gracias por escuchar el vídeo hasta aquí. Si queréis estar atentos a este contenido, no olvidéis darle like, suscribiros y activar la campanita de notificaciones. También podéis seguirme por mis redes sociales que os dejaré en el comentario fijado. Y por supuesto, mando un saludo y agradecimiento a los nuevos miembros del canal. Eso es todo, nos vemos.